Çoğu kemirgen sadece ileriye doğru hareket ederken hamsterlar geriye doğru da hızlıca kaçabilir. Bu özellikler doğada tehlikelerden kaçmalarına yardımcı olur. Hamsterların ön dişleri ömür boyu uzar. Bu yüzden sürekli kemirmeleri gerekir. Yoksa dişleri çok uzayıp yemek yemelerine engel olacaktır. Hamsterların yanak keseleri neredeyse sırtlarına kadar uzanabilir. Bazılarında kendi ağırlıkları kadar yiyecek depolayabiliyorlar. Hamsterlar ter bezleri de aynı zamanda yoktur. Bu yüzden sıcak havalarda vücut ısılarını dengelemekte çok zorlanıyorlar. Çok sıcak ortamlar onlar için cidden bir tehlike oluşturmaktadır. Hamsterlar yiyeceklerini saklar ama bazen nereye koyduklarını hatta unutabiliyorlar. Bu doğada bitkilerin yayılmasına yardımcı oluyor çünkü gömülü tohumlar filizlenebilir. Beni takip etmeyi unutmayın.